السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Şeyh Yakub Ali Sahib İrfani Şeyh Yakub Ali Sahib İrfani, vaat edilen Mesih'in siretini anlatırken şöyle yazmaktadır. Onun hayatında cömertlik ve ihsanın, şefaat ve aracılık rengine taşıyan apayrı bir boyutu daha tecelli etmekteydi. Bazen huzuruna öyle bir ihtiyaç sahibi gelirdi ki, talebini yerine getirmek kendi elinde olmaz. Aksine başkalarıyla ilgili olurdu. Bu durumlarda dahi o kişi yararlansın diye kendi şahsi işleri için asla ricada bulunmayacağı insanlara mektup yazıp tavsiyede bulunmayı bir vazife ederdi. Yani başkalarının işinin görülmesi için üçüncü şahıslardan ricada bulunur. Fakat kendi şahsi bir işi için o kimseden asla yardım istemezdi. Şeyh Yakub Ali Sahib devam ediyor. Bu öyle kerem sahibi ve samimi bir haslettir ki dünyada eşine çok az rastlanır. Ardından Mirza İmamuddin Sahib'den bahsederek şöyle yazmaktadır. Mirza İmamuddin Sahib'in bu cemaatin azılı bir düşmanı olduğu ve Hazret Mesih Maud'un ailesine kin güttüğü gizli bir sır değildir. Ancak vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam dünyevi meselelerde onun bu düşmanlığını daima görmezden gelirdi. Din konusundaki düşmanlığı elbette müsamaha göstermezdi. Fakat dünya işlerinde bunu hiçbir zaman önemsemedi. Yani ona iyi davranmaktan asla geri durmadı. O şahıs bunca iyiliğe rağmen arkasından düşmanlık etmeye devam ettiği ve son derece amansız bir düşman olduğu halde zaman zaman Badel Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan maddi yardım alırdı. Bir defasında bu zat bir at satmak istemişti. Bunun için en iyi çarenin atı Cemmu'ya götürüp Hazret Hakimül Ümmet Mevlevi Nuruddin Sahib, yani sonraki birinci halifesi aracılığıyla takdim etmek olduğunu düşündü. Böylece at karşılığında iyi bir para alabilecekti. Çünkü Mevlevi Nuruddin Sahib'in oradaki racalarla, mihracalarla tanışıklığı vardı ve atı satın alabilirlerdi. Bu plan doğrultusunda Mirza Nizamuddin bizzat vaad edilen Mesih'e başvurarak Hazret Hakimül Ümmet adına bir tavsiye mektubu yazmasını rica etti. Hazret Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu talebe geri çevirmedi ve hiç tereddüt etmeden Hazret Mevli Sahib adına bir tavsiye mektubu verdi. Şöyle yazıyorlar. Yani şöyle yazdı Şeyh Yakub Ali Sahib İrfani. Mirza İmamuddin'in sahibin düşmanlığı ve kini gizli bir şey değildi. Fakat ne zaman bir iyilik ve ihsan yapma fırsatı da olsa vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu düşmanlığı aklına bile getirmez ve ona fayda sağlamakta asla tereddüt etmezdi. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Mevli Nuruddin'e yazdığı mektup Besmele ve Allah'a hamd Resulüne selatü selamdan sonra şöyle başlıyordu.
Saygıdeğer kıymetli kardeşim Mevlevi Hakim Nuruddin sahip, Allah onu selametle kılsın. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu mektubu yazmaktaki amacım zat-ı alilerinize bir zahmet vermektir. Umarım ilgi ve gayretinizi esirgemezsiniz. Yani son derece vurgulu bir rica da bulunuyor. Mesele şudur. Amcamın oğlu olan Mirza İmamuddin sahibin elinde yürüyüşü güzel, racalara ve emirlere layık çok kıymetli bir at vardır. Şimdi bunu satmak istiyor. Bu denli yüksek fiyatlı atları sıradan insanlar satın alamayacağından ve emirler de zaten bu gibi şeylere aradığından sizden ricam Cemu emiri veya kardeşlerinden birine konuyu açarak bu atın uygun bir fiyata satın alınması için çaba göstermenizdir. Eğer satın alma niyetleri kesinleşirse at huzurunuza gönderilecektir. Gerekli ve titiz bir çalışmanın ardından lütfen neticeyi bildirin. Çok gayret edin. Vesselam Haksar Mirza Ghulam Ahmad. Bu olay 1888 yılında geçmektedir. O dönemde Mirza İmamuddin'in düşmanlığı vardı. Fakat henüz Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Mehdilik ya da Mesihlik iddiası yoktu. Neticede o dönemde bile bu düşman kardeşine bu şekilde yardım etmiştir. Hazreti Şeyh Mahmud Nasip sahip Rezilullah Anhu şöyle anlatıyor. Bir dönem Mirza Nizamuddin sahibin evinin hemen yakınında sih bir marangozun evinde kiracı olarak kalıyordum. Bir meseleden ötürü ev sahibi kadın benimle haksız yere tartıştı ve evi boşaltmamı istedi. Ben de aramızda yazılı sözleşme var. Kirayı da eksiksiz ödüyorum. Evi boşaltmam dedim. Bunun üzerine kadın Mirza Nizamuddin sahipten yardım istedi. Mirza Nizamuddin de Hayreddin adındaki bir bekçi vasıtasıyla beni defalarca çağırdı. Bazen gittim, bazen gitmedim. Neticede beni kavga çıkar diye korkutarak evden çıkarmak istiyorlardı. Ben ise çekmiyordum. Bunun üzerine Mirza sahip Şeyh Yakup Ali sahipten yardım istedi. Şeyh sahip bana gelip eve boşaltman daha iyi olur dedi. O günlerde eşim yeni doğum yapmıştı ve taşınmamız çok zordu. Durumu Hazreti Mevlevi Nuruddin sahip anlattım. Hazreti Mevlevi Nuruddin sahip Şeyh Yakup Ali sahibe kızarak önce ona başka bir ev bulun sonra evden çıkartın diye yazdı. Şeyh sahip Mevlevi sahibin bu kızgınlığı karşısında tamamen sustu fakat Mirza Nizamuddin baskı yapmaya devam etti. Sonunda bir gün yaşadığım tüm bu durumu vaat eden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a mektupla yazdım. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam çok üzüldü ve okuyunca büyük bir keder duydum. Eğer elimde boş bir ev olsaydı kesinlikle sana verirdim. İlerisi için aklımda tutacağım dedi. Sonra bugün öğle namazına geldiğimde Şeyh Ali sahip de oradaysa bana bu konuyu hatırlat buyurdu. O günlerde Mescid-i Mübarek genişletiliyordu ve namazlar Hz. Mirza Beşir Ahmet sahibin evinde kılınıyordu. Öğle namazına gittiğimde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam teşrif etti. Ben henüz bir şey söylemeden beni görüp kendisi buyurdu ki Mirza Nizamuddin'in evinden bir kadın gelmişti. Onlara haber gönderdim. Artık sana bir zorluk çıkarmayacaklar. Gerçekten de ondan sonra kimse bana tek bir kelime etmedi ve ben o evde uzun süre oturdum. Ne zaman ki Sadr Encümen Ahmediye bana bir lojman tahsis etti, o zaman evi boşalttım. Encümenden ev çıkıp da taşınacağım sırada o ev sahibi kadının hali tamamen değişmişti. Vaden Mesih Aleyhisselatü Vesselam ona nasıl bir iyilik yaptıysa kadın artık gitmeme izin vermek istemiyor. Neden gidiyorsun diye hıçkıra ağlıyordu. İlk baştaki o kavga hali Vaden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yaklaşımı ve yaptığı iyilik sayesinde tamamen değişmiş ve bambaşka bir hal almıştı. Yazar şöyle ekliyor. Vaden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın
sıradan bir hizmetkarına gösterdiği bu mürüvvet ve şefkat inanılmazdı. Kaldı ki Mirza Nizamuddin sahibiyle hiçbir konuşması, gidip gelmesi yoktu. Herkes bilir ki ilişkileri tamamen kopuktu. Buna rağmen onun bu iyiliği bana ulaştı. Hazreti Şeyh Yakup Ali İrfani sahip şöyle anlatıyor. Hüşyarpur eşrafından Mirza Ahmet Bey sahibinin oğlu Mirza Muhammed Bey'in hadisesini de buraya kaydediyor. Mirza Muhammed Bey'in ailesiyle de ilişkileri iyi değildi ve bu ilişkilerin sürdürülmesi sırf Allah rızası içindi. Bu aile yani Ahmet Bey ve Muhammedi Begüm'ün ailesi dine son derece mesafeli ve cemaate muhalifti. Mirza Muhammed Bey Camu'ya gidip işe girmek istemiş ve Vadil Mesih'ten Hazret Mevlevi Nuruddin sahip adına bir tavsiye mektubu yazmasını rica etmişti. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam meşru hiçbir talebi geri çevirmediği için hiç tereddüt etmeden şu mektubu yazdı. Şöyle yazdı. Huzurunuzda bulunan Muhammed Bey adındaki bu genç hakkında malumunuzdur ki babası Mirza Ahmet Bey kendi anlayışsızlığı ve gafleti yüzünden bu acize karşı şiddetli bir düşmanlık ve kin beslemektedir. Varsın olsun. Bu insanların sertliğine karşı yumuşaklıkla karşılık vererek kötülüğü en güzel olanla savuştur. Ayetinin sırrına erip sevap kazanmakta ne mazhar vardır, ne mahzur vardır. Ona en güzel şekilde karşılık verip iyilik edeyim ki Allah'ın bu emrine uyarak sevap kazanayım. Bu genç Muhammed Bey'den Mevlevi sahibin kendisini polis teşkilatına yerleştirmesi ricasıyla kaç tane mektup gelmiştir. Bu mektubun ardından Hazreti Mevlevi sahip onu polis olarak işe yerleştirdi. Bu hadiselerden açıkça anlaşılıyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kullarına fayda sağlamak için her an hazırdır. Cömertliğini, ihsanını ve şefaatini ya da ricasını başkalarına aracı olmaya asla esirgemezdi. Tüm bunlarla birlikte bir yardımın israf boyutuna vardığını gördüğünde bundan titizlikle kaçınır, israfa müsaade etmezdi. Yine Hazreti Şeyh Yakup Ali sahip İrfani şöyle yazmaktadır. Kadiyan'da Nihal Chand, ona Nihala derlerdi, adında Baharu Raj soyundan bir Brahmin yani bir Hindu din adamı sınıfından idi. Gençliğinde koyu bir Hindu ve meşhur bir dava delisi yani mahkemelik işlerle uğraşan biriydi. Ömrünün sonuna kadar bu hali devam etti. Hazreti Aktas'ın ailesine karşı sürekli muhalefet eden ve hainlik düşünen güruhtandı. Cemaat düşmanlarıyla da düşüp kalkardı. Ömrünün son dönemlerinde maddi durumu son derece bozuldu. Öyle ki günlük yiyeceğini dahi bulmakta zorlanır hale geldi. Bir gün Hz. Mesih Maud'un kapısına gelip görüşme talebinde bulundu. Düşmandı ama neticede bu gibi insanların pek yüzü kızarmaz. Kapıya kadar gelip görüşmek istediğini iletti. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam derhal dışarı çıktı. Adam selam verip derdini anlatmaya başladı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu sadece teselli etmekle kalmadı. İçeri gidip 25 rupi getirerek eline saydı ve şimdilik bununla idare et. Tekrar ihtiyacın olduğunda bana haber ver buyurdu. Nitekim bundan sonra bu adam bunu bir adet haline getirdi. Ayda veya 2 ayda bir gelir, ihtiyaçları için hatırı sayıları bir meblağ alıp giderdi. O sadece Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan yardım almazdı. Birinci Halife Hazretlerinden de belirli bir vadede geri ödemek üzere borç aldı. Borç adı altında ciddi bir para almıştı. Vade günü geçip gidince 1. Halife Hazretleri ona haber gönderip parasını istedi. Fakat adam geçiştirici cevaplarla konuyu kapattı. Sonunda 1. Halife Hazretleri bana gidip parayı bizzat istememi söyledi. Ben gidip isteyince adam yukarıda geçen hadiseyi anlatıp şöyle dedi. Mevlevi sahip durmadan adam gönderip duruyor. Oysa Mirzacı yani Vadil Mesih Aleyhisselatü Vesselam bana her zaman para verir ve ben onunla geçinirim. Gelip durumu 1. Halife Hazretlerine arz ettiğimde pekala öyleyse bir daha ondan istemeyin buyurdu. Ve 1. Halife Hazretleri de bir daha parasını talep etmedi. Aynı şekilde Pandit
Bichnat adında biri vardı. Anlatıldığına göre onun da kötü davranışlarına rağmen Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendisine zaman zaman iyilikte bulunurdu. Hazreti Mirza Beşir Ahmet şöyle yazmaktadır. İngilizce kaleme aldığı The Ahmadiyye Movement yani Ahmadiyye Hareketi adlı kitabında Rahip Walter M.A. YMCA kurumun sekreteri olan Rahip Walter M.A. Vahdel Mesih Aleyhisselatü Vesselam hakkında şu görüşü yer vermiştir. Mirza sahibin alışkanlıklarında, sade duygularında ise son derece cömert bir insan olduğu her bakımdan sabittir. Düşmanlarının şiddetli muhalifine ve çektirdikleri eziyetlere karşı gösterdiği ahlaki cesaret kesinlikle takdire şayandır. Ancak bu denli çekici bir cazibeye ve fevkalade hoş bir ahlaka sahip bir insan en az ikisi Afganistan'da inançları uğruna canını feda eden böylesine sadık ve vefakar dostlar edinebilirdi. Yazar burada Afganistan şehitlerinden de bahsetmektedir. Onların bu bağlılığının tamamen vaad edilmesi Aleyhisselatü Vesselam'ın yüce ahlakından kaynaklandığını ve bu yüzden Mirza sahibin eteğini asla bırakmadıklarını belirtir. Ben bazı eski Ahmedi büyükleri nasıl Ahmedi olduklarını sorduğumda birçoğu en büyük sebep olarak Mirza sahibin şahsi tesirini, onun o cezbedici ve insanı kendine çeken şahsiyetini öne sürmüşlerdir. Genel sohbetlerinde de şöyle buyururdu Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam, eğer muhalifler gelip şüphelerini gidermek adına bana soru soracak olurlarsa onların tüm masraflarını karşılamaya hazırım. Nitekim Hazreti Mirza Beşir mesela bu hususta şöyle yazmaktadır. Mia Fahreddin sahip Multani bana anlattı. Vaden Mesih Aleyhisselatü Vesselam döneminde bir defasında babam buraya yani Kadyan'a gelmişti. Kendisi çok sert bir muhalif ve dil uzatan biriydi. Buraya geldikten sonra da ileri geri konuşmaya devam ediyordu. Multan'dayken eğer bir gün Mirza ile karşılaşırsam haşa yüzüne karşı lanet okuyacağım. Gıyabında da ne diyorsam yüzüne de aynısını söyleyeceğim der dururdu. Neyse onu Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna götürdüm. Huzur Aleyhisselatü Vesselam dışarı çıktığında babam o an büyük bir saygıyla ayağa kalktı ve sonra korkuyla gerileyip bir kenara oturdu. O esnada mecliste başka insanlar da vardı. Mesih Aleyhisselatü Vesselam oturur oturmaz kendisine hiçbir soru sorulmadığı halde bir konuşma yapmaya başladı ve şöyle buyurdu. Çoğu zaman istiyoruz ki insanlar bize gelsinler, sözlerimize dinlesinler, bize sorular sorsunlar. Biz onlar için masraf etmeye de hazırız. Fakat gel gör ki insanlar ya hiç gelmiyorlar ya da geldiklerinde sessizce oturup gidip arkamızdan konuşuyorlar. Kısacası Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam meseleleri açık açık anlatıp tebliğde bulundu ve onu konuşması için defalarca teşvik etti. Babam normalde çok hazır cevap ve konuşkan biri olmasına rağmen sanki ağzına mühür vurulmuş gibi tek bir kelime bile edemedi. Oradan çıkınca ona orada neden hiç konuşmadın diye sordum. Hiçbir şey diyemedi. Lafı geçiştirip durdu. Mia Fahreddin sahip Hazret'in konuşmasında doğrudan babasını hedef almadığını, genel bir hitapta bulunduğunu belirtmiştir. Ancak ne yazık ki Mia Fahreddin sahip kendisi 2. hilafet döneminde cemaatten ayrılmıştır. Hazreti Mirza Beşir Ahmet sahip anlatıyor. Nusret Kız Lisesi'nde öğretmen olan merhum Mevlevi Abdülkadir sahip Lüdyanvi'nin kızı Safiye Begüm bana anlattı. Bir defasında pencereden bir dilenci yanaşıp gömlek istedi. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam üzerindeki gömleği çıkarıp pencereden o fakire verdi. Durumu gören merhum babam Allah Allah ne büyük bir cömertlik sergiliyor diyerek hayretlerini gizleyememişti. Hazreti Beşir Ahmet sahip anlatıyor. Merhum Hafız Hamid Ali sahibin eşi ve Mevlevi Abdurrahman sahip Fazıl Ceddin kayınvalisi olan Resul Bibi sahibi anlattı. Bizim tüm yeme içme ve giyim masraflarımızı bizzat Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam karşılardı. Bir defasında Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam biri kendisi diğeri Hafız Hamid Ali sahip için aynı kumaştan birer yelek diktirmişti. Kış mevsimiydi. Hafız sahibi sabah teheccüd namazına kalktığımda
ve sahur yemeği pişirirken çok üşüyorum dedim. Hafız sahip de huzurun kendisine diktirdiği o sıcak yeleği çıkartıp al bunu sen giy diyerek bana verdi. Ben o yeleği giymiş ocakta ateş yakmaya çalışırken Huzur Aleyhisselatü Vesselam içeri girdi. Yeleği üzerimde görünce şakayla karışık Resul Bibi yoksa benim yeleğimi mi çaldın buyurdu. Ben de huzur her şeyimiz zaten sizindir. Sizin sayenizde yiyor, sizin sayenizde giyiniyoruz dedim. Bunun üzerine huzur güldü ve afiyetle yiyin, giyin buyurdu. Hazreti Şeyh Yakup Aleyhisselam anlatıyor. Mesih-i Maud'un adeti şöyleydi. Birine bir şey verdiğinde bunu asla gösteriş için yapmazdı. Sırf Allah rızası ve halka şefkat nazarıyla yapardı. Bu yüzden genelde son derece gizli yollarla ihsanda bulunurdu. Bazen de başkalarını teşvik etmek ve ameli bir ders vermek adına bunu açıkça yapardı. Gizli yapma yöntemlerinden biri de öyle bir tarzdaydı ki bazen yardımı alan kişinin kendisi bile durumu çok zor fark ederdi. Yazar bu hususta şu hadiseyi naklediyor. Bugünlerde Kadian ile bağını koparmış olan Münşi Muhammed Nasip vaktiyle bir yetim olarak Kadian'a gelmiş ve Hz. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın merhamet ve keremi sayesinde orada barınıp eğitim görmüştü. Onun tüm eğitim ve yaşam masrafları cemaat tarafından karşılanıyordu. Büyüyüp evlendiğinde Lahore'daki bir gazete ofisinde katip oldu. Daha sonra Kadian'daki ofise geçerek aylık 12 rupi maaşla çalışmaya başladı. Yüce Allah Hazreti Mirza Beşiri Mahmud Ahmed'in ona ilk erkek evladı olan Nasir Ahmed'e bahşettiğinde yani bu çocuk küçük yaşta vefat etmiştir. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam bebek için bir süt anne ihtiyaç duydu. Ben Şeyh Mahmud Nasib'e böyle bir durumda eşinin hizmetini teklif et. Bu senin için hem dünya hem ahiret kazancı hem hurma hem sevap olur. 2 kat fayda sağlarsın dedim. Şeyh ise bu tavsiyeme değer verdi ve eşi sahipzade Nasır Ahmet sahibi süt annelik yapmak üzere vazifelendirildi. Bu süreçte Vadel Mesih Aleyhisselatü Vesselam laf arasında Şeyh Mahmud Nasib'in ne kadar maaş aldığını sordu. Sadece 12 rupi aldığını öğrenince bu kadar az bir maaşla geçinmenin zor olacağını hissetti. Her ne kadar o dönem oldukça ucuzluk dönemi olsa da Hz. Akdes Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu hassasiyeti gösterdi ve bir gün odasının önünden geçerken içinde 25-30 rupi bulunan küçük bir kese verdi. Şeyh sahip ilk başta bu paranın ne olduğunu anlayamadı. Fakat sonradan anlaşıldı ki Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam onun darlığını hissedip sıkıntı çekmesin, rahat geçinsin diye bu parayı bırakmıştı. Nitekim o dönemde yeme içme ihtiyaçları Hazret'in geniş sofrasından karşılandığı için bu parayla eşine zinet eşyası yaptırdı. Yine Hazreti Şeyh Yakup Aleyhisselam anlatıyor. İhtiyaç sahibine asla boş çevirmemek Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın adeti olduğu gibi insanların ihtiyaçlarını daha onlar gelip istemeden hissedip yardım etmek de onun usulündendi. Nitekim 28 Ekim 1904 tarihindeki bir hadiseyi naklediyorlar. Sabah namazından önce miktarı yaklaşık 800 ya da 1000 rupi civarında olan bir parayı muhacirlerden samimi bir zata vererek kış mevsimidir, giysiye ihtiyacınız olur buyurdu. O muhacirin hiçbir talebi olmamıştı. Bizzat Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam onun ihtiyacını hissederek bu meblağı takdim etmişti. Bu tek bir hadise değildir. Bu tarz şeyler defalarca yaşanırdı. O mühtaç insanlara genelde gizlice yardım ederdi ve bu konuda dost, düşman, Hindu ya da Müslüman ayrımı yapmazdı. Hazreti Şeyh Yakup Aleyhisselam yazıyor. Vadel Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakından biri de birinin ihtiyacını fark ettiğinde onun gelip talep etmesini veya derdini açmasını beklemez, kendiliğinden yardım teklif ederdi.
Keşmir Devleti'nden emekli müfettiş olan ve uzun yıllardır Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetine gelip gelen saygıdeğer Şeyh Fethi Muhammed Sahip şöyle anlatıyor. Ne zaman Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna varacak olsam daima benim yol masrafımı karşılamaya hazır olurdu. Benim ihtiyacım olmadığı için hiçbir zaman almadım. Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam cömertlik ruhu o kadar muazzamdı ki sormadan daima ikram ederdi. Bu sadece bana özel bir muamele değildi. Gelenlerin çoğuna verirdi. Şam ve Arabistan taraflarından bazı insanlar gelirdi ve Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam uzak yoldan geldiklerini bildiği için onlara bazen çok yüklü miktarlarda yol harcılığı verirdi. Aynı şekilde Şeyh Yakup Ali sahip şöyle yazıyor. Bazen öyle ihtiyaç sahipleri gelirdi ki durumlarını sözlü olarak ifade etmek yerine bir pusulaya yazıp verirlerdi ve kimse onun bir şey istediğini anlamazdı. Ancak Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam içeriden o kişi için bir şeyler gönderdiğinde durum anlaşılırdı. Yahut bazen içeri girerken o kişi sen otur ben geliyorum derdi. İnsanlar Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam geleceğini düşünerek beklerken bir bakarlardı ki Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam o kulun talep ettiği nakit parayı yahut giysiyi bizzat elleriyle getiriyor. Hz. Munshi Zafer Ahmet Sahib anlatıyor. Kapurthala sakinlerinden Miyan G. Nizamuddin Ahmedi son derece fakir bir insandı. Yürüyerek Kadiyan'a gitti ve huzura hediye olarak 2 ana yani eski bir Hindistan para birimi takdim etti. Huzur cezakumullah diyerek o 2 anayı kabul etti. Birkaç gün sonra Nizamuddin sahip müsaade isteyip ayrılacağı sırada huzur bekle buyurdu. İçeriye gidip 7 ya da 8 rübey getirdi ve Miyaci Nizamuddin'e ihsan etti. Hazreti Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmet Sahib yazıyor. Munshi Zafer Ahmet Sahib Kapurtalvi bana yazılı olarak anlattı. Munshi Ali Gevher Sahib Kapurtala'da postanede memurdu. Emekli olduktan sonra 2,5 rupi maaş bağlanmıştı ve geçimi son derece dardı. Emeklilikten sonra asıl memleketi olan Jalandhar'a taşınmıştı. Bana mektup yazıp Kadiyan'a gideceğin zaman beni de yanında götür dedi. Çok samimi bir Ahmadiydi. Kadiyan'a gideceğim vakit onu da almak için Jalandhar'a uğradım. Son derece mütevazi ve misafirperver bir zattı. Benim için mükellef bir sofra hazırlattı. Sonradan öğrendim ki evdeki bir kap kaçağı satarak bu ziyafet masrafını karşılamış. İşte onun rahlesinde yani Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın rahlesinde yetişen sahabenin hali böyleydi. Munshi Ali Gevher sahibin yol biletini bizzat ben satın aldım. Kendisi parasını vermek için çok ısrar etti. Ben durumunu bildiğim için parayı almadım ve çok üsteleyince pekala öyleyse bu parayı Hazreti takdim edersiniz. Hazreti Mesih Maud'a takdim edersiniz dedim. Nitekim 2 rupi parayı Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam huzuruna hediye olarak sundu. 8-10 gün kalıp dönüş için müsaade istediğimizde huzur müsaade etti ve münşi sahibi siz biraz bekleyin buyurdu. Sonra içeriden 10 ya da 15 rupi getirip münşi sahibi verdi. Münşi sahip ağlamaya başladı ve huzur benim size hizmet etmem gerekirken ben nasıl sizin para alırım dedi. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bana dönerek bu sizin arkadaşınızdır. Ona siz anlatın buyurdu. Benim bu parada bereket vardır. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiğini kabul et şeklindeki telkinim üzerine parayı aldı ve yola çıktık. Oysa Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın münşi sahibinin o anki mali durumundan en ufak bir haberi yoktu. Yine Munshi Zafer Ahmet Sahib şöyle yazmaktadır. Hazreti Akdas Mesih Aleyhisselatü Vesselam hizmetkarlarının gönlünü hoş tutmaya son derece önem verir ve bunun için kendi nefsinden her türlü fedakarlık ve feragatı bilfil gösterirdi. Bir defasında bayram günüydü. Benim başıma bağladığım sarığım pek temiz değildi. Çünkü bizler buralara geldiğimizde genelde bir iki günlüğüne izin alıp gelirdik. Fakat Kadiyan'a vardığımızda huzur burada birkaç gün kalın buyurdu. O an artık işe dönme fikri aklımızdan uçar gider. Orada kalırdık. Yine böyle bir gelişimizde bayram günü çata geldi. Ben yanımda sadece tek bir sarık getirmiştim ve o da kirlenmişti. Çarşıya gidip yenisini almayı düşündüm. Tam çarşıya doğru giderken Mesih Aleyhisselatü Vesselam beni gördü ki kendisi
Allah vergisi muazzam bir ferasete sahipti. Nereye gidiyorsun diye sordu. Ben de bugün bayram sarığı mı kirli olduğu için çarşıdan yenisini almaya gidiyorum dedi. O an daha orada ayaktayken kendi başındaki şerefli sarığını çıkarıp bana uzattı ve eğer bunu beğendiysen buyurun al. Ben başka bir tane bağlarım buyurdu. Bu sevgi ve şefkatin üzerimde bıraktığı etkiyi kelimelerle tarif edemem. Büyük bir hürmetle sarığı teslim etti. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam ise hiçbir tekellife girmeden eve geçip içeride başka bir sarık bağlayarak geldi. Mia Hayruddin sahip anlatıyor. Henüz Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam peygamberlik ya da mesihlik davası yokken ağabeyinin düğünü vesilesiyle bazı keçiler getirilmişti ve Nangal Babana köyünden bir şahıs bu keçileri otlatıyordu. Bir gün huzur yürüyüşe çıkmıştı. Yolda o adamın keçileri otlattığını gördü. Yanında oğlu da vardı ve çocuğun ayağı çıplaktı. Huzur çocuğa bakarak Mia çıplak ayakla geziyorsun. Ayağına diken batmıyor mu diyordu. Babası Huzur onun ayakkabısı yok. Ben de fakirim satın alamıyorum dedi. Huzur derhal kendi ayağındakini daki ayakkabının tekini çıkardı ve şunu bir giy bakayım ayağına uyacak mı buyurdu. Çocuk mahcubiyetle ben sizin ayakkabınızı nasıl giyerim diyerek özür diledi. Huzur hayır zorla da olsa giy buyurdu. Çocuk tekini giyince huzur tamam ayağına tam oldu dedi. Sonra diğer tekini de ayağından çıkarıp bunu da giy buyurdu. Çocuk onu da giyince huzur son derece sevindi ve işte şimdi oldu. Artık bunları kullanırsın dedi. Nitekim kendisi eve kadar çıplak ayakla yürüyerek döndü. Bu hadise yaşandığında huzur muhtemelen 20 ya da 30 yaşlarındaydı. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam efendisi ve rehberi olan Hazreti Muhammed Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in izinden cömertliğini ve kerimin canlı bir abidesiydi. Buna rağmen bazı durumlarda derin bir hikmet ve maslahat gereği dilencilere vermekten kaçındığı da olurdu. Nitekim Şeyh Yakup Aleyhisselam şöyle yazmaktadır. Biat yılı olan 1889'da Ludhiana'da bulunuyordu Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam. Bir keresinde huzuruna bir dilenci geldi ve bir yakını vefat etti. Cenaze ve kefen masrafları için hiçbir imkanım yok dedi. Ne kadar bağış topladığını göstermek için de avucunda birkaç gümüş ve bakır bozuk para tutuyordu. Cenazeyi kaldırabilmek için hala para ihtiyacı olduğunu söylüyordu. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam Vaden Mesih Aleyhisselatü Vesselam huzurun yoluna canını feda etmiş çok samimi bir büyük olan muhterem Kadi Hoca Ali sahibe dönerek Kadi sahip bununla birlikte gidin ve kefen için ne gerekiyorsa hepsini temin edin. İhtiyaçlarını karşılayın buyurdu. Vaad Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın adeti böyle değildi. Normalde kim ne isterse elindekine verirdi fakat burada alışa gelmişin dışında farklı bir yöntem izlemişti. Bu emir karşısında hizmetkarlar da şaşırdı. Kadi sahip ne kadar vereyim diye sormadı bile hemen adamın peşine takılıp yürü kardeş gidip tüm masrafları halledelim dedi. Dilenci Kadi sahibi yanına alarak yola koyuldu. Kısa bir süre sonra Kadi sahip gülerek geri döndü ve şöyle dedi. Hazret meğer o adam büyük bir sahtekarmış. Yolda giderken bana yalvarıp yakarmaya başladı. Allah rızası için siz gelmeyin ne vereceksiniz elime verin dedi. Ben de bana bizzat gelip ilgilenmem emredildi. Elindeki parayı bana ver. Masraf neyse ben karşılayacağım dedim. Sonunda benim kararlı olduğumu ve vazgeçemeyeceğimi görünce ellerini önüne birleştirip utanç içinde itiraf etti. Ne ölen biri var ne de kefen ihtiyacı. Bu benim mesleğim. Lütfen beni rezil etmeyin. Siz geri dönün. Beni de bırakın. Bir daha bu işi yapmayacağım dedi. İşte bazen isteyenlerin durumu böyle olabiliyordu. Kadise bu hadise anlatınca meclistekiler doğal olarak güldüler. Fakat Hazretin mümince feraseti ve yüce ahlakı müthiş bir etki doğmuştu. Hüsnü zan gösterip adamı sertçe azarlamadı ama öyle bir yöntem seçti ki hem adam ıslah olduğu hem de yersiz bir yere harcama yapılmasının önüne geçildi. Buna benzer bir diğer hadiseye bizzat Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendisi de anlatmıştır. Ludhiana'da bana bir dilenci geldi ve bir adamın öldüğünü kefen masrafı için sadece 4 anasının eksik kaldığını söyledi. Oradaki
bizzat önce gidip cenazenin nerede olduğuna bakmalı. Sonra tam yardım etmeli istedi. Nitekim o zat adamla birlikte yola çıktı fakat biraz ilerledikten sonra dilenci kaçıp gitti. Çünkü anlattığı her şey koca bir yalandı. Aynı şekilde bir defasında bir yerden mektup geldi. Biz bir cami yaptırmak istiyoruz ve teberrüken yani bereket vesile olması için sizden de bağış bekliyoruz deniyordum. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Biz verebiliriz. Bu bizim için büyük bir şey değil. Fakat hali hazırda önümüzde cemaatin o kadar önemli ve acil harcama kalemleri varken bu tür harcamalara dahil olmak israf gibi görülmektedir. Biz nasıl dahil olalım? Burada Allah'ın inşa ettiği Mescid-i Aksa'dır ve o her şeyden önceliklidir. Şimdi insanların buraya para göndererek bu sevaba ortak olmaları gerekir. Ardından şöyle buyurdu. Bizim dostumuz kendi fikrini değil, bizim sözümüzü ön planda tutan ve ona itaat edendir. Sonra şu örneği verdi. Hz. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye bir adam gelip biz bir cami inşa ediyoruz. Siz de bir bağışta bulun dedi. İmam Ebu Hanife şu an veremeyeceğini söyleyerek özür diledi. Oysa isteseydi çok fazla verebilirdi. Adam sizin çok bir şey istemiyor. Sadece teberrüken küçük bir şey verin diye üsteledi. Sonunda İmam Ebu Hanife bugünün parasıyla bir metalik değerinde çok küçük bir bozuk para verdi. Akşam vakti adam o parayı geri getirip efendim bu para sahte çıktı dedi. İmam Ebu Hanife buna çok sevindi ve çok iyi olmuş. Esasen içimden size bu parayı vermek hiç gelmiyordu. Sizin cami yapma tarzınız doğru değil. Etrafta cami çok. Bunu harcama yapmayı israf görüyorum. Namaz kıldığınız yok. Sırf gösteriş için cami yapıyorsunuz buyurdu. Çocuklara da daima arzularına göre ikram da bulunurdu. Nitekim Hazreti Beşir Ahmet yazıyor. Kadiyanlı Hakim Muhammed Ömer sahibinin eşi Aziz Begüm'ün annesi Bibi Rani Müsi'ye anlattı. Ben 1901 yılında mektup yoluyla biat etmiştim. Kızım Kadiyan'da doğdu. Benim kızım Kadiyan'da olduğu için 1902 yılında benim de Kadiyan'a gelme arzum uyandı. Yanımda küçük kızım da vardı. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam sabahları ne zaman bahçeye doğru yürüyüşe çıksa yaşlı olmama rağmen ben de peşinden giderdim. Aradan uzun zaman geçtiği için konuşulanları pek hatırlamıyorum. Ancak bir hadise var ki hiç unutmam. Bir sabah Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam yemek yerken ben de yanına vardım. Küçük kızım ağlamaya başladı. Mesih Aleyhisselatü Vesselam neden ağlıyor diye sordu. Ben de ekmek istiyor dedim. Hazret ekmek getirip çocuğa verdi. Fakat kızım susmadı. Ağlamaya devam etti. Mesih Aleyhisselatü Vesselam tekrar sorunca huzur o sizin yediğiniz ekmekten istiyor dedim. Bunun üzerine Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendi önündeki ekmeği ona uzattı. Kızım o azıcık ekmeği alır almaz sustu ve afiyetle yemeye başladı. Bir iş yaptıracağı zaman o işi yapacak olan insanların rahatını ve kolaylığını da daima gözetirdi. Doktor İtirdin sahip anlatıyor. Hazreti Muhammed İshak sahibi henüz bir çocukken evden çıkıp uzaklaşmış ve kaybolmuştu. Durum Hazreti Aleyhisselatü Vesselam'a ulaştığında son derece endişelendi ve pansiyona yani boarding house'a haber göndererek çok hızlı koşabilen talebelere çağırdı. Yani oradaki yurtta. O dönem yurt müdürü olan yeni Müslüman kardeşimiz Abdurrahman sahip beni ve 3-4 çocuğa daha vazifelendirdi. Ekibin liderliğini de bu acize verdi. Huzurun yanına vardığımızda bize büyük bir şefkatle sizlere de zahmet verdik ama bu iş için gitmeniz gerekiyor. Belki gecikebilirsiniz, yorulup acıkabilirsiniz buyurarak bize bolca ekmek verdi. Evde pişmiş olan mercimek yemeğini de bizzat kendi elleriyle getirip bize teslim etti. Çünkü arama esnasında yolda ihtiyacımız olabilirdi. Neticede tam yola çıkmak üzereyken Mühtem Şeyh Yakub Ali İrfani sahip Mir sahibi bulmuş olarak kapıdan içeri girdi. Çocuk bulunduğu için biz gitmedik fakat Hazreti Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetkarlarına olan bu şefkati hafızalarımıza kazındı. Kadiyana komşu Kadirabad köyünde yaşayan Pagu sahibin oğlu Hazret
Muhammed Din Sahib anlatıyor. Çoğu zaman Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam evinden yemek hazırlatıp yanına alır, bizim köyün camisine gelir ve yemeği bizimle birlikte yer, bize de ikram ederdi. Eşten alınan borcun geri ödenmesi de biz esastı. Geçtiğimiz hutbede langarhane masrafları artınca Vaden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın Hz. Ammacan'ın zinetlerini satarak bu masrafı karşıladığı hadisesini anlatmıştım. Bunun üzerine geçen hafta biri bana bu durum ihtiyaç halinde eşin altın lağının kocanın tasarrufuna geçebileceği ve harcanabileceği anlamına mı gelir diye sordu. Şurası iyi bilinmelidir ki vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunu bir borç olarak alır ve mutlaka geri öderdi. Nitekim bu hususta başka bir rivayet daha vardır. Hazreti Mirza Beşir Ahmet Sahib anlatıyor. Hazreti Hamid Ali Sahib'in dulu Resul Bibi sahibi anlattı. Bir dönem kıtlık baş gösterdiğinde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ümmül Müminin'den borç para aldı. İlk verdiğim örnekte de borç veya rehin verme durum vardı. Nitekim rehin kurtarıldığında borcu bizzat kendisi ödemişti. Neticede borç parayı aldı. Buğday satın alarak hem evin hem de langarhanenin masraflarını karşıladı. Bu sadece evin harcaması için değildi. Langarhanenin yemeklerinin büyük kısmı zaten Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde pişerdi. Daha sonra Hafız Hamid Ali Sahib vasıtasıyla Çevdi Rüstem Ali Sahib'den 500 rupi para ve birkaç küp sade yağ getirdi. Para gelir gelmez Hazreti Ümmül Mümininin borcunu kuruşu kuruşuna ödedi. Resul Bibi şöyle devam ediyor. O kıtlık günlerinde hafız sahibin torbalar dolusu para getirdiğini ve gece boyunca benim o paralara nöbetçilik ettiğimi çok iyi hatırlarım. O paralar insanlardan gelen yardımlar ve borçlardı. Nitekim neticede Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam Ammacan'dan veya bir başkasından borç aldığında onu mutlaka geri iade ederdi. Hazreti Babu Hula Muhammed Sahib anlatıyor. Kadiyan'da bazen elleri tezek kokan, üstü başı kirpas içinde olan köylü kadınlar Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam huzuruna çıkıp Mirzacı kızım çok hasta, ateşi çok yüksek, bilinci yerinde değil derlerdi. Sonra ellerine gösterip bakın aceleden ellerimizi bile yıkayamadan geldik diye mahcup olurlardı. Bir defasında yine böyle elleri kirli çalışan bir kadın gelip kızının ağır hasta olduğunu söyledi. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam yanında bir kap getirdin mi diye sordu. Kadın o kirli elleriyle toprak bir kase uzattı. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam kaseyi aldı. İçine kiora esansı, güzel kokulu bir bitki özü ile doldurdu. Ve içine yaklaşık 5 rat kişt yani mis cinsi şifalı bir madde ekleyerek bunu 2 defada yarımşar kase olarak kıza içir ve bana kızın durumunu mutlaka haber ver buyurdu. Fakirlere karşı böylesine muazzam bir hürmet ve inayeti vardı. Hazreti Şeyh Mahmud Nasip Sahib anlatıyor. Bir defasında paraya ihtiyacım oldu ve Hazreti mektup yazarak 2 taksitte geri ödemek üzere 10 rupi borç istedim. Derhal gönderdim. Onun adeti zaten hiçbir talebi geri çevirmemek üzerineydi. Gördüğümüz üzere geri ödeme talebinde de bulunmazdı. Hatta biri parayı geri getirdiğinde hayır bizim malımızla sizin malınız birdir sen de kalsın derdi. Onun şanı buydu. Yemekteki bereket hususunda da şöyle bir hadise nakledilir. Hazreti Mirza Beşir Ahmet Sahib Miye Abdullah Sahib Sonori'nin şöyle dediğini yazmıştı. Bir defasında Vadel Mesih Aleyhisselatü Vesselam birkaç misafir için evde yemek hazırlatmıştı. Tam yemek vakti geldiğinde dışarıdan çok sayıda yeni misafir sökün etti ve Mescid-i Mübarek Hint misafirle doldu. Mescid zaten küçüktü
çöktü. Hadi İsa Mesih Aleyhisselatü Vesselam içeriye haber gönderip yeni misafirlerin geldiğini ve yemeğin artırılmasını istedi. Onun yüce ahlakı gereği kapısına gelen misafirlerin bir kısmının aç kalması, bir kısmının yemesi, bir kısmının aç kalması, bir kısmının yemesi düşünülemezdi. Bu onun cömertliğine sığmazdı. Herkesi doyurmalıydı. Bunun üzerine Hazreti Bibi sahibi yani Hazreti Amacan Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı içeri çağırıp yemek çok az, sadece o ilk söylediğiniz birkaç misafir için pişirildi. Diğer yemeklerde bir şekilde pay ederiz belki ama zerdeli pilav yani tatlı pilav çok az. Onu ne yapacağız? İstersen o zerdeyi hiç göndermeyeyim. Sadece diğer yemekleri çıkarayım dedi. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam hayır bu olmaz. Sen o zerde kabını bana getir buyurdu. Kaptan örtüyü kaldırıp eline yemeğin içine hafifçe daldırdı. Parmaklarını yemeğe değdirdi ve şimdi herkes pay edin. Allah bereketini verecektir dedi. Miyaz Abdullah sahip diyor ki o zerde herkesi yetti. Herkes doyasıya yedi ve üstüne bir de yemek arttı. Miyaz Abdullah sahip bu ev içinde geçen bizzat konuşmayı kendisine Hazretin anlattığını ve ben böyle yapınca Allah-u Teala bereket ihsan etti buyurduğunu nakleder. Dostlarına karşı hiçbir resmiyet ve tekellüfe girmeden mevsim meyvelerine bizzat ikram ederdi. Onun lütfu daima hazırdı. Hazreti Mümtaz Ali sahip Sıddiki şöyle anlatıyor. Hatırlıyorum bahçede Şahnişin denilen bir çardak vardı. Şimdi yeniden restore edildi. Huzur dostlarıyla gelip oraya oturur ve bazı mevsim meyvelerinin yerlerde bir defasında Huzur'un o şefkat elleriyle bana 2 adet mango ikram ettiğini, meclisteki diğer dostlara da ikişer mango dağıttığını hiç unutmam. İşte bunlar Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın Efendisi'nin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in izinden giderek sergilediği cömertlik ve ihsan örneklerinden sadece birkaçıdır. Onun bu ihsan ve kereminden dostu da düşmanı da Hindusu da Müslümanı da her zaman الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر